Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Hakole boehle ngwana mme metsotso hantle fela ke tseletseng ka morao hora ya borobong. Momamedi motle momamedi a ratwang ke lehodimo. Ke a dumedisa o seng hona lenanong le leholo haholo. Lenanong le matla haholo la makgulong a matala. E ba le nna hle leetong lena. Tsamaya le nna hle leetong lena. E rona le wena ka raeto lena la makgulong a matala re tla ba le moruti lefu maine. Ke a tseba ka jeno wa ipotsa hore na re tla tsamaya kae mme leeto le tla ba o kae. O ka etsala hore ka jeno re kganne mo sa tlwaelang teng. O ka etsala hore ka jeno re kganne mo re lokelang hore rona ka borona re ipulele tsela hobane bophelong ho hotle haholo gore wena ka buena ebe wena ya ipulelang tsela ka tsela jwalo ke a o kopa gore wa tamele o ske wa fetwa ke lenaneo lena la makgulong a matala. Momamedi motle ho sengwana a kontumelle hle ke kena le lapeng la ha moalusi ke fetise matshidiso a ka. Ausi re thabile dumela hle ngwaneso. Dumela ntate Thuso. Ke a leboha mme wa ka re moyeng mmoho le wena. A kontumella hore ke fetise matshidiso lapeng mono ka se le hlahetseng phephi. Ere ha ke sa le hona teng mono mme wa ka hanyane fela mme mistress mpho ena senga re sile ka jeno ke ngwana wa bokae lapeng. Ke ngwana wa pele ntate Thuso e babedi fela heso mona lapeng la ntate Mogele. O le babedi fela. Re babedi fela ke yena moholo e be le gore ke nna ke tla ke mohlahlamang. Ere ke tseba o tla qeta ka taba ena le ho ntate o fetise matshidiso lo ba lelapa ba leloko mmoho le bana ba mametseng le matitjhere a mametseng a sekolo se seholo sa Tsoseletso. Potsonyane ya ka e le nngwe kena na ausi hana bua le wena tseleng ena ya hae ya lerato le wa neng a le ho lona o na sa o fe mathatanyana hore hela mosadi ho na le ntho e ke e bonang mona. Ntate Thuso o na mfa re ne re bua ntho engwe le engwe le ene. Obuti o tlile ka lesano bophelong ba hae a nahana hore ke motho a hantle goba ba qalile ho utlwana ka October jwale ka ntho ka ntho ka birthday ya hae ka di-31 tsa December tsa January ya ha Obuti a mo isetsa malomo sekolong. A isetsa ausi malomo. Ntate Thuso. Ka mora mono ya ba clip eno ya bona e ba viral. Ke mona mo batho ba sentse ba mo etsa aware hore motho eno o utlwanang le yena a se motho a hantle ebile a se motho a lahlwang. Ke mona ma khutlelang ho nna a ntjwetsa hore hae e ka re ke kene ho sele hobane jwale Obuti le ha ke batla koloi ya ka ha batle le ka dinotlolo tsa koloi ya ka le ha ke re a ka ya ha hae a tlwele ho tla mona hangata e se le motho eno a sa batla ho ya ha hae ha sa batla le ho theoha le koloi ena ya ka sa nkentse ngwaneno wa grade R a iswang sekolong a latuwang. Jwale ke mona mo re buang le batswadi ba ka hore atjhe mpa o ye police station o lo hlalosa taba ena ya hao hobane jwale motho eno o sa o hlekefetsa le maikutlo
ha o sana khutso ha ona freedom ke mona mo a yang police station fela bana buti ke motho le di connection ya ba taba teng e fella fela jwale ka nako eno ha ntsa o bolella dintho tsena abuti ha so mmeile tso ha so ka mmea letso o entse ntho eno ya ba viral gore motho enwa ke enwa ke motho wa ka batho ba mo hlokomedisa ha bua lona re ha so mmeile tso ba ke enwa o hana ka koloi ya hae o hana le ka dinotlolo o kilana mo bea letso ntate Thuso o swa ka ke motho a na le di male friends tsengata jwale and ha sala hola ho tloa bosabelo ele au se a utlwana le ba khotsi ba batho ba bontate ba bo abuti jwale le motho eno a eleng hore ka nete utlwa a le free ho qoqa ntho ngwe le hae le batho ba bontate hona le ha bua le batho ba bomme ke mona mo o swa ka kopanang le mogotsi mo wa hae hona le tavern hona mona Bloemfontein mona ba intshitse ele event e nngwe ya ba o kopana le bagotsi bana ba hae ya abuti a tla a mohulela koloing mona ya ba se ba qaqisana bebile o se ha re o kena koloing wa tsamaya a hula dinotlolo tsa koloi bebile a mosothumeletsa ka ntle ke nakwana qala ho mohlekefetse hana qala jwang ema hona temmo koloi ke a ausi mpho koloi e bolaileng o se mpho ntate Thuso ke a hae e Land Rover ya hae ke yona nkileng bophelo ba hae yena e nkileng bophelo ba hae ntate Thuso ema hanyane mme wa ka ke mabenkeleng ha ke khutla re tseba ho ikwala taba ena Lesedi FM ke molelo aus re thabile koloi ena e qetileng ngwanenwa wa rona eno ke koloi ya hae ke koloi ya hae ntate Thuso monna enwa mo hatile makgetlo a mararo ka yona aus o entse jwang o mo hatile ka yona makgetlo a mararo ntate Thuso hobane o swa ka hana nsendela molaetsa ka 12 o sendetse molaetsa a re ngwaneso ha nka shwa o tsebe hore ke abuti and then aba sendela le mme wa ka yona the very same message empa ile message nyana mo khutshwanyane nako aba sendela le khaitsedi engwe ya gona cousin brother wa gona aba sendela le mogotsi wa hae man nako re khutlelang ho yena ke mona mo ile ho phone e se imme ya ba ke o ferekana ha ka ke re atch a tswa ka ha ka bang romele a ka ba phone ile kana ko ina ke phone la khaitsedi engwe ya ka ke re a go ya hae man o lo mo sheba go Clint ha fitla wa ntshwetsa ha ayo le koloi ha iyo ke mona mo re qalang re sentse re phenika re potolo wa re batla gona mo ba tsamayang teng na ke o kae ka madi mabe ha ra fumana ya ba ganti obuti o la sia license a tlunka mono ke cousin wa ka a ifumana ya re ntse re potolo wa Facebook mono re batlana le yena gona a ba tsebe gona ha butona na ke o kae ka re fumana ha re qeta ho fumana ntate Thuso re fumana koloi ene ya o swa ka itletse madi ka ntle le ka hare le bidi le pantshitse setulo sena se ka morao sena se robaditswe ka reng ho no lahletse motho ka butung ke mona mo re founela maponesa e lo reporta taba ena ha re fitla police station mane he maponesa re thusa tla le rona ba sheba koloi ba bitsa ba bang ba e sheba hape kanti o butu o ikwalletse ka tlung ka mona o ntsa mametse le hantse re bua ka ntle ka mo gwane ha mangwane wa ka o bona garedeni e ka ya tsamaya ha e tsamaya garedeni ena ntate Thuso ke mona mo re reng a tshi motho teng ka tlung ka mona re kopa batho ba tlotlang ba kgona ho roba mona ke ha maponesa TRT a fitla a roba a lahlela di raba bullet ka re ka mono ya ba diletsa sound eno ya ba ke ha o letsa re jo ke nna yona ema ha batla mo fumana ema hona teng mo le fula auswa hao ke koloi o mo tsamaile ka koloi ena makgetlo o mo tsamaile ka koloi ena makgetlo ntate Thuso gore o mo robile
ho ibileng ho senang hore na ke lesapo le file ileng la hae le ntse le le hantle o mo robile twatla ho tloa hodimo ho ya fatshe. Ema hona mo mme wa ka, ema hona mo ke fetisa matshidiso wa ka mme ausi ha ke botsa la o qetela o na tseba habo abuti ke ho kae abuti na itlhabise re yena o tswa kae o dula kae? Ntate Thuso ne re le batho ba Botshabelo before re tlatla re tlo dula Bloemfontein mona a bo rona ke mona diplotong ne re dula Botshabelo ka di-18 so abuti o na dula Dibing so re na le business ka mane ka Dibing ya crash. Abuti o na kena hana crasheng ena ya mme wa rona ngwana ha ya ba kena crasheng ena go ene le motho re ne re mo tseba but re sa mo tlwaela re tseba le habo bona hore na ke ho kae so ke mona mo eleng hore a ba kgona hore a utlwane le ausi mona anti ya o tla ka leshano le Askis mme wa ka ke fetisa matshidiso wa ka modimo be le lona le bana ba hae kana kwene thata modimo o le pate. Ntate Thuso Askis mme askis haholo o tla loka ke tla nne ke bue le lona kutlwe le tlo bolokaneng jwalo phephi Mommamedi motle wena mommamedi a ratehang le lapeng lena ke kena ka makgetlo e se ho lona fela le malapeng a mangata ileng a hlahelwa ke se ka reng sena pele ke a hole hobane moya wa ka jwalo o matha ho jana ke tlo kopa ntate Moruti Maine a ka itsetse le lapa lena thapelo mo le bohle bao bana ba bona ba ileng ba tsamaya ka tsela ena ya bohloko e thabolang maikutlo o rate motho sebedise koloi ya hao re qetelong ya diketello lona letsoho leo le o no o hopola hore le ya o rata e be lona letsoho le qetang ka wena Irana kwa ka yeme tjena ke late Moruti Lefu Maine a ka re feta pelo pele ke qala ka lenaneo lena ntate Moruti Askis ngwane suka o bitsa ha maemo a le tjena empa le hodimo le o bitseditse hona hore ka nako ena e be nako nyeo kgonang o kena le lapa ka le lapa Mofokeng ke o fa sebaka ntate Motaung ke dumela hore mommamedi e mong le e mong oh yes o arolelana bohloko le lelapa lena Maine mme ntate Motaung bohloko ke bona ba hore o bolawa ke motho yo mo ratang ntate abe a o bolaye ka dintho tsa hao ai man ha qetile abe a o balehele Maine hanke ke phete hape mantswe ke qetang ho bua ntate Motaung ke dumela hore a tla dumela ho thofela maikutlong a rona o bolawa ke motho yo mo ratang hallelujah jwale re ke motho yo o mo ratang a o bolaye ka ntho tsa hao ntate ha qeta abe a ipata ho jare ne re o na etsa ka morero a ro tla emela yeah me ntate Motaung
go a hlokahala gore ha re etsa thapelo seng hona Amen. Amen. re beha lapa lena le malapa a mang ha Ya hle. mme beng ba diketso tsena le bona re ba hlaise pela Modimo gore lesira le lera le mahlong a bona le tloswe ka mohau wa Modimo le bona ba finyelle Ntate. ho Modimo ba hlatsuwe le ka nnete ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa ka dikhutlong tse nne tsa lefatshe Amen. ntate hona le batho ba nang le dipelo tse lefito bao bokgopo bo finekeleditsweng dipelong tsa bona ntate re hlaisa malapa ohle Amen. a weleng ka phatla ka tsela ya mofuta ona Amen. ntate ba hauhele re a rapela hore o ba fe matshidiso a nnete oba nako ya hore motho o tla tloane lefatsheng le hore o tla tsamaya jwang e tsejwa ke wena rona ha re tsebe letho Modimo wa rona empa Modimo seo ke se tsebang ke hore nako e tsejwa ke wena le manyelo e ha e tsebe mme Morena le Modimo wa rona e fa malapa ohle matshidiso a madipelo tsa bona ka o fetisisa Modimo wa ka ba nehe kutlwisiso le maemong ana o ntso le Modimo Morena Modimo wa rona re hlaisa bohle Modimo wa ka ba utlwisitseng ba ba mohloko ba o le tsona bona le khenathetse mmadi re ba hlaisa ho wena Modimo wa ka a ko rothisetse dipelong tsa bona mohau rothisetsa mosa le enehelo ha ba bona motho e mong ba be se ba kena dieteng tsa hae hore ha ntho e ka etsahala ho nna ho tla ba jwang ntate re ba hlaisa ho wena hore Modimo wa ka o ba fe pelo ya hao o ntse pelo ya lele ntate re o tshepile hona jwale o santsane o ba hauhela o santsa o ba atametsa ntate o santsane o tshedisa malapa ohle e ba re se re bua mantswe ana le nanolo la makhulong Modimo wa rona le maemong ana o ntso le Modimo lebitso la hao le nne le roko le nne le roriswe re ya leboha ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Amen. Mofokeng e motle ka nako ena ha maemo a le tjena maine ho na le a re Modimo ayo ho na le a re Modimo na le kae yo mangelo yana etsang ntate Motau ha monna eno a etsa tjena ho na le mong hona jwale ya reng ntate maine ke a utlwa o romela thapelo le hodimong yo empa ngwana ka ha sa tla khutla ke tsa tla mmona ngwana ka o sile bana ngwana ka o sile bana ntate Motau hobane moruti maine le wena ntate thuso ka ranana o lela makhulong a matala Modimo ana sa hlalefisi ngwanaka hore motho eno a se yena hobane Modimo saka wa tshela bohlale bane ba Salomone kelellong ya ngwanaka o utlwisisa hore motho yenwa a se yena ya moloketseng ntate Motau dipotso tse jalo di a hlaha maine ha maemo a le tjena ya dipotso tseo di teng tsa hore ebe Modimo ha ka ba bona ke hobaneng ebile e le ngwanaka ke utlwa e mong a re empa re utlwile hore ke Modimo ya leng hohle haleluya ke Modimo ya tsebang etello pele qaleho e fihla jwale Modimo a ska tshela ke kelellong ya ngwanaka bua maine kelellong ya ngwaneso kelellong ya yena yo ke mo ratang hore lefu le tla lo thobile haleluya ntate Motau ke rata momamedi a hlakelo seng hona bua hle ore nna le yena ha re tsebe nako ya re tla o tsamaya ka yona haleluya mme ntate Motau ha re tsebe le mofuta wa lefu empa ho sala re tshwanetse re orohe mme potso ke ya hore na jwale motho ha tseba ke ntate Motau ha ona motho ya ka tsebang tsatsi leno
ha ona motho ya ka a le fumana na le tlabaneng mme maemong ana dipotso ha di bangata Yes. dikarabo di banyenyane re ka tshepa hore maemong ana hore modimo o na ntsa le teng Hallelujah. modimo o na se hole wa tseba ntate Motaung Kaine ha qeta ho bola Abele Bua mai. o nahanne hore modimo na le tshiyo Ha. ha modimo a sa mmotsa re wena mamela monna ke utlwa madi a ngwaneno Ai. a hweletsa le tlase lefatshe o entseng ntate Motaung momamedi ke kopa hore ke o tiseletse modimo o na le teng modimo o shebile modimo ha se modimo a bang siyo empa o na le lebaka hobane dintho tse ding di etsahala jwalo Ei. ntate Motaung tse ding re di patetswe hobane ha o ka wa di tseba e ka ba bothata bo boholo tsa mo botsang ntatemoholo le nkgono Ei. e leng ntatemoholo Adama le nkgono Eva Oh yes. modimo na itse ba ske ba ja sefate sa tsebo ya botle le bobe Eh ahle. modimo na ba tshireletsa a ba protecta Abapata. a ba pata a ba tshireletsa Abapata. hore a ska ba ba bolella dintho tse ding Hallelujah. ke ka wa itse le ske la ja fate sena hobane ha le kala seja Jo. ho na le dintho tse o kekeng la khona ho di handlela Ah. aba bolella ntate Motaung le ske be la seja bona ha ba qeta ho seja ho ile ha etsalaeng Hallelujah. ka ba ipona ba le fela Hallelujah. nakwena kaofela ntate Motaung ha ne ba le hole le sona dintho tse ding ntate Modimo o tshireletsa rona Hallelujah. mme ntate Motaung re tshidi ho bohle Sidi. tshidi ho bohle bao taba ena e ba hlahetseng Oh. mme jalo ka ha o botsitse hore e mong mme hore ngwana ka ha sa tla kula Ah. ntate Motaung lengolo le re ya phela ngwa tseba hore o tlo tsamaya fatsheng lena Ai. mme ha bana lengolo la moekeleso ya hore ha hona motho ya ka laolang tsatsi la ho shwa Ah. ye mo le mo tshwanetse a tloempa qetellong ntate Motaung re dipelo tsa rona ha di tie modimo o teng mme letsatsi la ka hlolo le lona le teng Oh yes. lo re tla tshwanela re hlahe mme ntate Motaung letsatsi leo e mong le e mong o tla a hlola ho latela mesebetsi ya hae Amen. mme hona jwale re ka dula re tshepile modimo re modimo o teng bakeng sa rona Ke le ba moruti Maine motho motle e ra hole tjena hona le momamedi kapa ngwana kapa jwalo ka ke bua tjena hona le ausia ya leng sepetlele ya re nna ha ke tsebe kile ka phonyoa jwang hona le monyaleng ka koloing hona jwale ha bua le nna le moruti Maine o re a tswa rena kile ka phonyoa tleneng tseo tsa tau kile ka phonyoa mehlareng ya tau motho a nqeta a batla mpolaela ha ka tlung ka khona ho tswa ha ke tsebe rena ke tswile jwang le bana ba ka e mongwe re nna ke ile ka paqama ka iketsa e ka ke shwele ntsia hona mo ha the ke tla phela hona le mong ya re mbona maqeba ka ke acid e wa ileng ntsela ka yona a re bona maqeba ka lelapa le leng lona le ile la utlwa le se le utlwa ka mapolesa mane Durban hore ke sena stopori se fumana ka koloing se kentswe ka hara plastiki ke sa mosadi topo sena mme banna ke bana re ba tshwere roadblockong mona re a ba botsa le ya kae ka setopo sena ba baleha ha ona le ngwanana ha o phetse ho rapela nako nngwe be ka o ka mmotsa
ha rona le mohlankana be ka o ka mmotsa hore ngwana ka ha kena ka tlung o tswa kae le ne le etsang le mohlankana ena wa hao ke motho ya jwang e ka o ka mmotsa ha tswa ke tsebe ntate Maina hore na mohlomong ke a pota kapa ke se ke etswa ke bohloko ba pelo kapa ke se ke sututswa ke maikutlo kapa ke sututswa ke moya hore o fihlana ko ka ona ka reng o ka mmotsa ngwana hao hore o butinyana yenwa ye o tsamang le yena o jwang e ka re o ka mmotsa hore ha o meta e ka re o ka mmotsa a ha o lomena a ha o kenye meno na a utlwise bohloko na e ka re o ka mmotsa hore ha o tshwara ngwanaka matsoa hae ke matsoa jwang ha o atametsa ho yena mona o qala ho thetsa kae pele hey God ha ke tsebe kapa ke se ke hlanya banna ha ke tsebe ke a ipotsa motho motlore nako nngwe ngwana o ha fihla ka ro ka mmotsa ha o tsama ngwana ka le arohana le yena o ile a reng ho wena ha o bona o no ilo mo checka mantswe ya pele bile mantswe ya feng ngwanaka ha re lekene ka phapusing ya hae mo wa dulang temposing ya hae o itseng wena ka mmotsa ngwanao ho ntate mong le mong ho mme mong le mong hona ya ngwana o re ntate Motaung ha re phomole ho na le ngwana hona jwalo wa ngwanana ya reng ho nna ntate Thuso Motaung re tlo jola le bomang ntate Thuso Motaung re tlo ratana le bomang bathonga ha o le tjena ntate nna ke tshaba lo ratana ntate nna ke tshaba lo jola nna ke tshaba lo re motho wa ntate a nthetsa nna ke tshaba lo yo go hona le a re nna ke tshaba lerato ntate Thuso a re ke a le tshaba lerato nanki o tshojwalo re ke a le tshaba lerato ke tshaba o rata motho ke tshaba o rata phofolo ena ye o thwenye bopilwe ka setshwantsho sa Modimo o re Adama yenwa ya ileng a fuwa masimo hore a di se masimo ana rena ke a motshaba hobane ha tsebe o di sa masimo a hae ha khone o di sa masimo a hae ke a motshaba Adama ha ke mmatle e mongore nna ke lekane ke monnahle o re nna ke lekane ke mojolo o re ho nna mo a re ke utlwile motho o tsamaya le wena o mo tshwara ka matsoho a hao o mo suna ka molomo wa hao o bona bofela ba hao
o bona tsohle tsa hao empa qetellong hona le a re hei nna ntate Motaung ke fetile thipeng nna ke fetile metsing a belang ho ile ha hana mohau wa modimo fela e ka be ke le siyo hle ntate Motaung ntho e le buang ke tseba hantle wa nqabo Musa Lesedi FM ke molelo Mommamedi motle o mametse lenaneo la makgulong a matala lenaneo lena ke la hao ke lenaneo le buang dinnete fela lenaneo le buang le wena hanyane fela ke nkile lelekela sena ka sebe hanyane ka thoko ka ipotsa hore na ha ile monna o batla eng hore na hantle monna o batla eng hona le monyare honna empa Motaung basadi bana ako be butle wena ako be butle ngwaneso ema hona teng emisa koloi eo hona mono emisa hona mo putsong eno ya hao ha e pake hona mo koloi ya hao o nke dinotlolo tsa yona o lo di beha hodima engine ha yeme monna o batla eng ha o sebetse mosadi no wa sebetsa o fa tšhelete o rekela le diaparo o rekela le dijo o a ja ka tlung ka mo o apara ka tlung ka mo o tsamaya ka koloi ya hae o kadima koloi yena o batla eng hodima mono o leshano o le mamelletse leshano lena la hao hodima mono o maka ngwanena wa motho o mamelletse makana hao haramakana hara lewatle lena la leshano le maka le wa phelang kare ho lona o santsane hape o le sebiti sa o mmeya matsoho o sebiti hape sa o mootla o sebiti hape sa o moruhaka ha o qeta o moruhaka o qeta o mootla o ye le yena ka mane ka kamereng ya bophelo o ilo batla hape o kene parlamenteng le yena enwa yeo moruhakang yena enwa yeo sa mmoneng ka letho o batla monna o tsomaeng monne mommane Mississippi moruti maine o re ho moradi wa hae motho yona wa morata o re o ra kolo sheba ntho tse pedi tse tharo mothima nna o na le ntho tseo ke di bonang ho tshontate wa ngwanana enwa Mississippi kwana ho bo Martin Luther King Jr. ngwana wa khutla ore ntate molekano wa ka o sa tshwerwe ka makgetlo a mararo ka baka la o tlola roboto e le khubedu ntate o ya mmotsa hore ha mmotsa hore hobaneng a etsa jalo o itse ha e bona ore roboto ena ha e bona e ne se khubedu ngwana ka e ne ile jwalo empa ke mmotsa hore ha e bona a re ke a leboa moradi wa feta kgwedi tse 4 a re ntate ne re etetse India re le mane New Delhi monna ka ba ile ba mothiba mono ele taba hape ya ho etsa phoso mmileng ho etsala eng
o re ha utlwa phala ya balaola sephethephethe India mane balaola sephethephethe ba letsa phala pe o re ha e utlwa o tshojwalo o re ha e utlwa papa a re ngwanaka jwale ke ntho tse kana ha bona roboto ha ile khubedu ha utlwa phala a re ko bolelle le tla fihla letsatsi le wa kekeng a o bona ka lona le tla fihla letsatsi le wa kekeng a utlwa ka lona a se monna nthweno a tshojwalo ra a se monna ara se monna nthweno e ngotso jwalo ka Senyesemane jwale ke be ha jwalo ka ile jwalo wa nna o lena le batla motho a bue nnete ha bona roboto e khubedu makgetlo a mararo ha le India ha utlwa phala wa mona monnena wa bone bile ha utlwa a re mona monnenwa ya o re ngotla o nyala o mona mohlankana yenwa ya o re ngotla o nyala ha bone bile ha utlwa Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele moya wa ka ha o hantle ha ke hantle ho hang ke qala go rakha sa lenana o la makgulong a matala ke sewe ke mala ka makgetlo sewe ke mala ka makgetlo e ka re nka letsetsa hae ha ka hore ba ntlisetse moriano wa ka wa mala ha ke hantle ha o le tjena ke lokela o lata ntate moruti Maine metsotseng le 10 ka morao hora ya le 10 re tla mabenkeleng le metsotsong e 20 ka morao hora ya le 10 monnena wa hao a ha bone bile a utlwa ngwana ka ke a hana ha o no dula le ene tla re ha o mmolella hore o ya tawa e tla re ha o mmolella ke a utlwa mme ya ke a bona e tla re ha o mmolella hore o senya tšhelete jwaleng o senya tšhelete dithethefatsing a ke a o bona a ke a utlwa e tla re ha o mmolella hore o fihla mesong lapeng mona ngwana o kutsi bosiu kaofela a ke a mmona a ke a mo utlwa nna ke nka tsena ke di lahlela ho Maine ho ngwana Chief Mofokeng e motle ntate Mataung Mofokeng e motle yo ya ho thata ntate ke bona ka stulo seno se tla o dia kuku ho bima o thata ntate Mataung ho bima mra Maine ho bima o thata ke shebile marangrang ho bima ntate ho bima ihlile ho tshwere yona taba ena o dula le motho o le shano o dula le ena o maka o dula le ena o a o thetsa o dula le ena o ya le ena kamoreng o dula o ya mo fepa o a mo apetsa o ya le wena parlamente ho tloa moo yena motho eo ai Maine nka lenaneo lena ngwane se ke o sia le lona a ke o sia le lona ntate ke atso ke re ka hara marangrang lenaneo ke la makgulong o dula le motho ka maka o dula le motho yo sa mo tsebeng a be le shano hape molomo wa hae ha o tshwane le pelo ya hae Maine tata dintho tse wa di buang ha se dintho tse wa di etsang ntate Motaung ba jwale potso e re nang le yona ke o re lerato ha le monate haka ho babang ha le hlaba jwalo ka miutlwa moruti Maine phete hape nano la makgulong lerato ha le monate hakana ho le hlaba jwalo ka miutlwa ntate Motaung ke kata o supa hore ka hara marangrang ho bua ka lenaneo la makgulong
ho bua ka ketsahalo ena e etsahetseng. Ko bone coach Thapelo Jonas o re mohlang o ka kopana le moetsi wa ketswela ho na le potso eo tlang ho mmotsa yona. Ntate Motaung re na le dipotso tseo re ipotsang tsona, empa ka ho fetisisa ho seng hona re tshwanetse re eme hantle. Ntate Motaung re le batho ba batona, bahlankana, bashanyana, bontate re eme hantle. Ho keke ha nepahala hore tsiunyena ketsahalo tse tjena di ntse di etsahala. Ho keke ha nepahala hore monna yo Modimo a ileng a mo tshepela taba tse kgolo, yo Modimo a ileng a qala ka ena, Modimo a mo bopa a budulella phefumulo ya hae dinkong tsa hae, motho ya eba sebopua se phelang e le monna yo Modimo a qadileng ka ena, motho ya motona yo Modimo a mo neha molao tshimong, monna ya Modimo a bua le ena. Ntate Motaung haeba Modimo bua le wena, tshwanetse re utlwe language kapa puo ya hao le Modimo wena o e bua ho bana. Jale Ntate Motaung ho etsahala ho sa tshwanelang ho etsahale moruti mainetlo. Afrika Borwa e sobane ketsahalo yena fela hona le tse ileng tsa etsahala. Re ntse re le bohloko ho keke ha ba tjena. Ntate Motaung tumelle sansa ile hona jwale le nanke ke Mississippi. O re Ntate Motaung ntatena o bua le moradi wa hae. O bua le moradi wa o bua le yena mo shebile ka hara dithaka tsa mane. Ntate Motaung ke na le kganno e reng o na sa buile ngwana hae ho mo phoka. Hallelujah. Empa na bua le ngwana hae ho mo phutha. Hallelujah. E le hore a mo hlommelle a tsebe ho utlwisisa le ho ba le mahlo a mang hantle hore motho ya ke phela le yena ke mang. Hallelujah. Ntate Motaung bothata ke bona ke hore ha re tsebe bana ba rona ha ba tsebe motho yena ba dulang le. Ha ba tsebe motho yena ya ba utlwanang le yena. Ha ba soka ba etsa nako ya hore ba ke ba lekole taba e le melomong ya bona. Your love is blind. Mamela ngwanaka wake up. Haeba o ntse re love is blind. O tlo qetelletse o le lehlatsipa. O tlo qetelletse o le siyo bophelong bona. Ntate Motaung ntate no sheba ngwana hae. Wa mo sheba. O sheba hantle ka hara mahlo. Ha se senyehe ntate. Obane ya pele o ruta ngwana hae re monna ya dianding sitsa hae ha bua le wena. O tsebe ha se monna ke le menemene. O tshwanetse ha bua le wena mahlo a ya tsepa. Hallelujah. Jwale ha ka tona mahlo tsebe le tentse le bothata. Ke le menemene wa iketsisa nnete hae moruti maine tona nang la makho. Ke le munumana menemene le menemene. Ntatena o bua le yena mo shebile. Ako botsa hona jwale na ha o bua le yena o etsang o tshwere founu mpa o ntsa o araba. Maina o re man. Bua le wena tshwere fono wa o bontsha re wena ha o letho. Maine o bua le wena ntsa bua ka mohala o bolella wena o se katana ka potla kgetlo la bobedi. Ang kgetlo la pele ke ya le mohana shema matshwao wa. Ke Motaung ha o bua le yena wa o furalla. Wa o bontsha re wena o pass hantle o fitile. Hona le future ye nngwe seng ke fumane ka pele. Ye ke bitsang ka lebitso la hore ke wife material. Ai suga wena. Ke tsebe ke le nana o la makhulong. Ke kopa moradi wa ka shebe matshwao ke tlatla ho ntate wa Mississippi. Le ke re ke bue ke le ntate wa South Africa ka Africa Borwa. Oh yeah. Ha o bua le yena. Bua le yena. Eba wateneha. Ebile ha o bua le yena o ya WhatsApp ka mona ha o mamele le ho mamela tsela ye wa o shebang ka yona o qala maotompele gore o qala maotompele e ka re o ska tlantena wena mona maditshilanyana o qala maotompele ho tloa mono wa nyolwa a re o reng ha kutlwi o tla bua le nna later
o tla bua le nna later ngwana ka moshebe hape o na le dipotso tse ding tse seleng tse wa o botsang tsona o na le dipotso tse ding tse sotheileng tse wa o botsang tsona o na le dipotso tse ding tse bodileng tse wa o botsa tsela ya wa o arabang ka yona tsela ya wa o arabang ka yona ngwanaka tshwantse o tlo o tsebe gona teng mono gore yei mona o fumane phepeng mona o fumane phepeng tsela ya o arabang ka yona fela phepeng stop yona ha so araba se phamisa mohatla soka maine tsama Ntate Motaung Tsama. wa le moradi yenwa ha yeo re reng ho yena hlokomela matshwao hlokomela matshwao wao ha oba ha re letho ka wena hallelujah ha ona ntho yeo a nkelang hloohong ya hao go le ha o ka bua o tiise Ntate Motaung ba tloetse bua lentswe lena la hore o be serious ei ha o nkele hloohong ema hona teng anyane moruti mofukeng wa ka o ke tshware mona re nke mabenkele moruti maine mantswa ya o qetela kore a o nke serious a o nke le hlohong nako engwe ha le bua dintho tsa bohlokwa ka tlung yena wa bapala o tla ka ntho tse bapalang o re ke monna le bua ntho e serious maine o qetetse jwalo ke lokela ho bala papatswena yena wa bapala monneno wa hao abuti diketo abuti paniki le bua taba e serious mapanakisi yena wa bapala mono o yena ke motho o etsa diketo abuti diketo Tshebeletso e ratwang Lesedi FM Ntete maine re tla khutlela hape 10:20 ka kata Ntate Motaung ha re phahama ngwana ka o shebe ha etsa jwalo ha o nke serious wena o nkeile ke modumo wa lerato ha o nke serious hallelujah ke ka ho dintho tse ding ha o mmolella tsona ha di sikelellong ya hae o tla o bolela re tla bua ka yona nenne maine obane ha o nke serious Ntate Motaung hona le mantswe ya mang a ntlelang ha o kentse ke le ka ho a thiba ka matla hona le mantswe a thata au ke le ka ho a thiba ka matla ke le ka ho a thiba ka matla a thibe Motaung ha o bua le yena au siena ha bua le yena hana nako ya hae e felletseng ke bua ka quality time maine dintho tse ding o betsa hit and run ke tla o tloa ke momamedi ya senga jana mama sapo yeah betsa hit and run hana nako ya hae tatata nkore nako ya hore a pepeselo bontsha lerato jale le mantswa ke ntseng ke le ka ho athiba a go ye le khepella makgolo a supileng mashoma mabedi ana le metso meraro 723 re sheba bukeng ya Hosea khaolo ke ya bosupa temana re tlo sheba e leng fela e leng karolwana ya bobedi ya temana ya borobedi 723 Ntate Motaung ana ke matshwao a re tshwanetse re ya shebere ha o ya ho yona ke khutlela Mississippi ya pele ntatai wa mmotsa kenye o ifumaneng ho yena au maine ma o qolo ditseng ho yena yo ka wa sebedisang ore o tsebe o hlahloba mekgwa le diketso tsa hae le ho ba ihlile ke yena wa nnete o bolella ntata rena motho ena wa ka o ila sa robot e kwetse ntate le khubedi ai tsela fita ha ntate ha ke mmotsa re haibo ha botswa re haibo ya bobedi ke ena hore ha ba le India New Delhi Ntate Motaung ba la sephethephethe ha ba ntse ba letsa phala ba mo bolella hore ema etsa jwang yena feta ha kgetlo lena ore ha ke a utlwa haeba ha utlwa bolela o bone molaola sephethephethe empa ha utlwa phala ya hae Ntate Motaung re ka qeta manana wa mararo mona
jwale ntate Motau mohlankana yeno hantle hore ho na le dinako tseo nkekeng ka o bona ka etsa dintho tse bohloko jwalo ka ha e ka ha o phele pela ka nka diqeto ka ntle ho wena ntate Motau ho na ntho tse bohloko tse etsahalang momamedi kena official page ya rona ya Facebook a ko bue le rona le nna ntate Motau ye mong a ka kenya kharebe o ntso le teng hona mo hai maina o reng jwa o tlo bona na ke mofuta o jwalo ntate Motau o ka fumana mo wa robalante ha o re o yetetse ka tlasa bethe ka mona o kopana le ntho tse kotsi haholo hey ka tlasa ha o mmotsa o re wena ne ke tla etsa jwang ha maine man ho ba ebile ke kopa ke bua jwalo ka moruti wa Mzansi at least ke ile ka sebedisa ntho tsena tseo di bonang ha se taba ya o sebedisa dintho tseo ke taba ya ketso e etsahetseng e hlaba ngwana enwa ntate Motau a ke re le kgepeng la 723 kgaolo ke ya bosupa temana borobedi bua manso yana Ephraim re bukeng ya Hosea kgaolo ke ya bosupa Ephraim ke senkgwa se sa kang sa fetoha wa tseba Bebele e reng e re ha so butswe ntsa letala ha so butswe ntate Motau kgaolo ya 7 temana ya 8 bukeng ya Hosea Ephraim ke senkgwa se sa kang sa fetoha jwale ngwana enwa o nana a sa tswile ka o nto motho ya ntsa letala o tla mo butswisa a sa le cellphone ya bohlankana o tla mo butswisa le khale a tswile ntate Motau a so ka butswa ntate Motau ha senna ha re ngwala Bebele nano la makhulo Bebele re Ephraim a ke tsebe ka po e bua ka Ephraim ka po e bua ka Sipho ka Thabo ka Jabulane ha ke tsebe na e bua ka Empire ke senkgwa Ephraim ke senkgwa se sa kang sa fetoha maine ha so butswe sansana le tala ha be nyaneng ha o bona ntho a tla bapala ka yona ha so butswe ha be ha o bona ha bone le rato lo mo ratang ka lona ha so butswe ke ntho e tala ha be nyaneng ha o bona ha o hlomphe ha so butswe ha be ha bua le wena o bua jwalo ka motho fela moditjhaba ha so butswe o tala ha ke bolele hore moditjhaba o tshwanetse o bue jwalo le yena mpa yenwa yo no wa morata ha so butswe ntate Motau nyeo ya o shapang ka di club ha so butswe yana yo ya bolella metswalle ya hae hore wena dikarolo tsa hao tse ding tsa mmele di jwang ha so butswe motho ena ha so butswe o nahana o tla mo butswisa wena ka eng ya hao ka mantswe a re love is blind ebile a bona love is blind mona e batla moriana wa mahlo ntate Motau o ntso kisetsa ena ke tla mo isa ngakeng mahlong e ba Bebele sere ntate jalo ka senkgwa hallelujah se sa fetolwa ntate Motau ke khutlela Mississippi hape amen ke khutlela Mississippi le ntate na hore ngwana ka elello haeba ha bona robot empa entse K53 a kopana le wena a sa tsebe le background ya hao ngwana ka ha tlo bona haeba ha khone ho ikobela molao wa tsela yo o ngotseng fatshe ebile hona le matshwa wa mothusa wena ka maikutlo a leng ka harona o tla o bona nako tse di re shapua ke o ba re hanne o bala matshwa moruti maine tlo ema hantle moruti o tlo o ye hanyane re se re tlo ya mabenkeleng hona jwale re tshwara mabenkele Lesedi FM ke molelo aine ntate Motau mo fokeng wa ntate no re ha ke o bona
ha ba hlolwa ke robo a ke ke o bona ngwana ebile wa mo atametsa mme a fubeng sa hae maine ore ha ko khalle le shileshile empa ke re ho wena ke a o bona ore ebile ha mmitsa maina mo best fubeng ore my baby girl ore my baby girl my baby girl my baby girl ha ko khalle le shileshile tsama maine ore ho yena ke mpa fela ke o eletsa jalo ka ntate wa hao ya o ratang ore hape ha eba ha utlwa phala ha ona le mohlanga ke a utlwa seboko sa hao maine ona le mohlang dikgapha di tlang ho kopotsa mahlong a hao a kekebe a utlwa seboko hape a keke a di bona hobane ke mofuta o sa butswang moruti maineng ka leeto la metsotso e meraro tshebeletsong ya lesedi me ha ke nka leeto metsotsong e meraro ntate Motaung ke leqhepeng la 227 ba ahlodi kgaolo ke 10 le nang le metso meraro temaneng ya bobedi re monna o ne a le teng Tsorea tswela pele nda wa leloko la Dane lebitso la hae le Manoa mosadi wa hae ne le Nyopa a sa tswa le bana le nyemra ila Jehova la hlaela mosadi yo la re ho yena bona o Nyopa me ha o tswa le bana empa o tla emara o tswa le moshenyana temana bonere mme jwale o tle o iponele hle ha o seke wa nwa veini hallelujah le ha o seke wa nwa veini o seke wa ja letho le ditshila gobane bona o tla emara o tswa le moshanyana le ha re le kekela mme o la hloko gobane ngwana e tla ba monazare wa modimo a sa le popelong ya mmae ntate Motaung mema Manoa ha ana ngwana o bolela hore pepi ha iyo ke nnete Bibele sebedise mantswe a thata empa menwa pepi ha iyo ho yena mohla Modimo a mo hopolang are ntho ke batlang o etse ke hore o ska ba wa ama morara o ska ba wa nwa veini ho ha o ska ba be le lemeng la hao ha ka taro ngwana yena a ska ba beolwa hloko ntate Motaung ke taelo yo ba ithotse ba etsa ka mo Modimo a ba laetseng ka teng kgaolong ya 14 leqhepeng la 228 temana e qalang re Samsone a theohela Timna a bona mosadi hara baradi ba Filista Timna a khutla tsebisa ntatae ntate Motaung mona Samson o bolela batswadi ba hae ke a fitla momamedi ke sekentse ke le haufi temana ya bohlano ere ha o le jwalo Samsone a theohela Timna a ena le ntatae le mmae ba re ba sa fitla masimong a merara jwale ke na le bothata hoba motho yana ha ona makopanang teng le morara ho hang empa re mothola tshimong ya merara sa le tshimong ya merara jwale ntate Motaung wa tseba ha kopane le morara empa re mothola mo morara o leng teng ke bona bothata bo ke nang le bona ntate Motaung ba re Samsone wa tseba ha a tshwanela o kopana jwalo re mothola tshimong o tshimo ya merara ntate Motaung ha ke sa bua ka morara o khuwe mo ka tlu o tshimong hona le mofuta o jwalo wa bahlankana yeo ntate Motaung le ha ka thishwa ona le tsela tsa hae tsa o etsa dintho tse dihlong yes re mothola tshimong ya merara ntate Motaung ke kopa re shebe Samsone o tlo tsamaya mo le batswadi ba hae tshimong ya merara simong ya merara ntate Motaung ore hona le bahlankana ba kgonang ho etsa jwang ba kgonang ho etsa jalo le hoja ntate Motaung ba thijwa ba na le mokgwa wa ho nyenyelepa ka mekgwa ya bona le ha a se a thijwa o ena le motho ya mothibang mokgarebe hae e mothiba motho ena dulang le ena mothiba empa ona le tsela tse wa di etsang hore a etse ntho tseo tsa hae ntate Motaung Bibele ba se bua mantswana re tawana ya teana le yena e puruma
Kakata. temana botsholela e re moya wa Jehova wa motlela ka matla ha rola tau ha e re tau ya harola yena e re a harola tau A harola tau. jalo ka o harola potsanyane empa ska tsebisa mile ntatai hore ho etsaetseng ka tshimong ya morara temana ya 8 ntate motho ke kopa o e utlwe ka mora ditshunyana Ei. ha ya molata a kgelo ha tsela ho ya bona sefifi sa tau A bona sefifi sa tau. ntate motho e bolauwe ke yena empa o santse a lo sheba carcass kapa o lo sheba sefifi sa tau Oh yes sir. se leng ka tshimong ya merara e ne le sehla seo morara o butsuweng ka sona Maine. e ne le sehla seo morara o dutlisang mathe Kakata. o bona ha o butsuwa o bona bile o rotha metsi Oh. Samson o ka tshimong o lo sheba sefifi sa tau bebele re a bona sehlopha sa dinotshi se le teng sefifing sa tau Ei. le mafura a tsona a nka mafura diatle ntate motaung ke sehla seo morara o no butsuwa Hallelujah. ke na le kganno e reng ho na le merara e ileng ya wela sefifing sa tau Amen. e leng ho ileng ha susumetsa dinotshi ka baka la tswekere hore di be di hahe sefifing sa tau Hallelujah. empa moo ho etse morara Butle mo mamedi ke lokise ka mona ke shebe moruti Maine hore na o kae ho etsalang jwale. Mo mamedi re kopa tshwarelo ho menahane haholo ha ke tsebe hore na metjhini ena ya ka e labe se e etsa jwang e re kutlwe Maine o so le teng ntate motaung moruti wa ka. ntate motaung ha re iphethela Amen. Samsone o na sa utlwe batswadi ba hae ba bua le yena jalo ka monna ena wa Mississippi ha re ho ngwana hae mamela yona ha ke ke a utlwa A ke ke mofuta wa bohobe bo sa fetolwang o ntsa le tala le hoja mmona pere hantle a kenya label kelello ya hae sansa le tala le hapa la makolo yentle empa bothata ba hae kore ha soka butswa ntate motaung ke thapelo ya rona naneng la makgulong hore moradi ena wa rona ha benyaneng ba kile ba utlwa mpharanyane ha bina o ile a re o nke nako ho mo tseba ntate motaung a re nka nako ho mo tseba ska ba wa tata ha se yena fela ba bang le motse ba ile ba bina ka yona bona Afrika Borwa ba ile ba bina ka yona nka nako ska ba tata wa re nthwena ke love at first sight tloa. ho na le mofuta o sa butswang Yes. ho na le mofuta o tala o tla o rwaka ka ditho tsa hao tsa mmele a o pepese a o shape o tsotse o hlobotse o matha strateng ke mofuta o tala ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka diketso sa hore barwetsana ba bolauwe bomme ba bolauwe ke diketso tseo re di nenang tseo modimo wa ka re hanang hore di tshwanetse di etsahala Oh yes. ntate re bua polokeho hodima baradi ba rona re bua polokeho hodima dikgaitsedi tsa rona notlela melomo ya ditau tse batlang ho ba harola ntate ka ho fetisa ba tlose pela ditau ba bolokehile re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Ntate Maine ke a leboha. ntate motaung Mo mamedi ke mo re fellang teng hona jwale ke ya tshebeletsong ya moruti ke tshebeletso lenano lena o ka ithekela lona 051 503 3225 3225 o sebedisa 503